Masih di Habar Prima, tujuh unit halte tahun 2019 ini akan segera dibangun di Banjarmasin. Pembangunannya digagas oleh Dishub Banjarmasin bekerja sama dengan Dishub Provinsi Kalsel, nang akan diprioritaskan di kawasan pelayanan publik nang kaya rumah sakit, perkantoran, wan kawasan sekolah. Tujuh unit halte tahun 2019 ini akan segera dibangun di Banjarmasin. Pembangunannya akan diprioritaskan di kawasan pelayanan publik nang kaya rumah sakit, perkantoran, wan kawasan sekolah. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina pun menyambut baik rencana pembangunan halte nang digagas oleh Dishub Banjarmasin bekerja sama dengan Dishub Provinsi Kalimantan Selatan. Bahkan, wayah kedua instansi tersebut bertandang ke Balai Kota Banjarmasin, tengah hari Kamis 7 Februari 2019, Ibnu Sina berpesan agar dalam pelaksanaan pembangunannya halte tersebut bisa disesuaikan dengan kondisi lingkungan sekitarnya. Politisi PKS ini mengingat pembangunan halte di kawasan Jalan A Yani Banjarmasin kada merusak trotoar ramah difabel nang telah dibangun Pemko Banjarmasin. Menanggapi hal ini, Dinas Perhubungan pun berjanji akan melaksanakan pembangunan halte tersebut dengan hati-hati, termasuk ketika membangun di kawasan sepanjang Jalan A Yani nang telah terbangun trotoar ramah difabel. Jika nantinya harus ada lantai nang dilepas, akan segera dikembalikan lagi sesuai bentuk aslinya. Kami mungkin, Pak, merubah desain lah istilahnya. Justru desain halte itu menambah keindahan trotoar gitu nah, Pak. Menurut data, pembangunan tujuh halte tersebut selain akan menggunakan desain nang menarik, jua akan memakai properti nang memudahkan serta membuat nyaman penggunanya.